Тахана хуьлу хьо нийса дерг даӀват, тавхьид, динехь нисбалар, тарбият, хӀара доӀа дин, хӀокху тӀе вола аьлла, хьо нахе кхайкхичи, цара хьо тӀекхуллуш долу хӀума, хьо хӀун яа динарг ву хьо, хьо минехь динарг ву хьо, хьо хӀун яа дина маж ю, хьо хӀун яа дина лергаш деха ду, уьйраш ву, бохуш, хьуна цхьа да доцуш долу, хьуна тӀекхуьйхкуш долу хӀуманаш, فما أنت بملوم. Хьоьга бехк боккхур болуш вац Дала хьо и ву аьлла. Ахьа ма ца боху хьо и ву. Цара боху хьуна хьо и ву боху, хьо важа ву боху, ца карош цӀе ца юьсу хьуна. Яъни ахь бусулба динан хьо тӀе мел гӀерта, керла хӀора жийлан керла цӀе карайо-кх цара. Цкъа ваххабист хуьлу оьха, юха цхьа жийла дӀаяьлча, уже понт дӀайолу, новый цхьа хӀума деза, салафит эр ду цо, юха и цхьа жийла дӀа а йохуьйтий, юха керла цхьа хӀун яа динит эр ду цара, юха футболист, ваххабист, хоккеист. Яъни, йо дуккха а ма ю и цӀераш тӀекхолла хьуна. ХӀора жийлангахь хилла ю уьш. Я хьуна тӀекхоьлличи, яъни, мурджиит, хӀинца иза а олу. Яъни, ца олуш хӀума дац. Цундела Дала оцу меттехь хӀун боху, хьо нийса дерг дӀахьуш вуй хьо? فتول عنهم. ДӀахьевсча, хьан ваьлла Ӏад битина уьш.